Ini kita berkumpul di tempat ini dalam suatu rangkaian acara yang biasanya dalam adat istiadat Bugis itu mappacci, ya. Tapi sudah beberapa dari kalangan kita yang merubah ataukah menambah atau dengan kata lain mengalihkan adat istiadat tersebut dengan suatu yang mungkin jauh lebih baik, walaupun sebenarnya adat mappacci juga itu tidak bertentangan dengan ajaran agama kita. Tapi untuk keluarga ini, pilihan terbaiknya adalah kita melakukan pengajian. Engka to kessinna nasaba yako wettu bottingengngi na to maccarama to maketta, sileppo-leppo manenni, silepponi loroi, silepponi, padahal intinya itu adalah dan terkadang tidak fokus. Olehnya itu, mungkin inilah inisiatif dari keluarga ini untuk Anakda Hafid. Silessureng malebbikkeng engkae hadir, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa khalaqnakum azwaja." Kami telah menciptakan kalian semua azwaja, berpasang-pasangan. Jangankan kita, makhluk yang tidak bernyawa saja berpasangan. "Wa min kulli syai'in khalaqna zaujaini la'allakum tadzakkarun." Jadi Puang Allah Ta'ala, sininna sewa-sewae upappasang-pasangang maneng jitu. "La'allakum tadzakkarun," sarekkuammengngi mitai mualai pelajaran ri sesenaro. Utamanya kita yang namanya manusia, perkawinan ini adalah syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berpasangan matonangngi olokolo'e, nekia nasaba tidak ada syariatnya, maka kita tidak mengikuti dia. Olehnya itu, laki-laki dan perempuan yang tidak bersuami istri melakukan syariat Allah ini, maka tentu dia hidupnya seperti kehidupan binatang. Nauzubillah, summa nauzubillah. Silessureng malebbikkeng engkae hadir, tujuan dari pernikahan ini narampeni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Puang Allah Ta'ala, "Litaskunu ilaiha." Sarekkuammengngi engkau mendapatkan ketenangan. Jadi, alhamdulillah, ya, anakta sudah mendapat jodoh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah besok napannessa mani. Jadi pada hari malam ini baru dia senang, belum tenang. Ya. Tujuan pernikahan, nasaba belum nikah dia. Tujuan pernikahan itu adalah ketenangan, as-sakinah. Litaskunu ilaiha. Bapak Ibu, terkadang kita mendefinisikan bahwa ketenangan itu dinilai dengan harta. Ko megani waramparang tu, kanjani nasa tutunganna yanu. Ya, engka to nangnge mitai makkedai ko matanreni pangka'na tu tennanni. Padahal semua itu tidak menjamin. Perkawinan salah satu jaminan untuk ketenangan, inilah yang diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira magi na de' natennang Nabi Adam? Nabi Adam alaihissalam itu sudah di surga. Kira-kira kenikmatan apa lagi yang kurang di sana? Sininna nacinnai naelorie dengan seketika dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namanya saja surga. Ya. Tapi de' natennang. Magi de' natennang, de' pa gaga pasanganna. Ya. Makanya dibuatkanlah pasangan. Lahirlah Siti Hawa. Magi sipe'na yaddempereng pole ko suruga? Ya. Itu skenario Tuhan. Bettonna iya tu ku Puang Allah Ta'ala nangnge pajokkai rencanana, yakin dan percayalah bahwa Sehebat apapun rencana kita, pasti rencana Tuhan jauh lebih baik daripada kita. Iko idi makkadarunangi, ai, magi si Puang Allah Ta'ala manyameng-nyameng nenangi Nabi Adam ku laleng suruga, engka tona pasanganna, masih napassui. Ya. Nasaba kokko suruga, dena berkembang biak tauwe, dena kianakna. Ya. Makanya skenario-nya itu dibuatlah cara bagaimana supaya Nabi Adam ini bisa berketurunan. Jadi, salah satu di antara tujuan berpasang-pasangan seorang manusia itu, di syariatnya perkawinan itu, tu melo tu berketurunan. Ya. Dan itu adalah kebanggaan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Saya jauh lebih bangga dari umatku yang banyak anaknya." Bukan berarti yang tidak ada anaknya tidak dibanggakan Tuhan. Bettuanna Rasul lebihkan kai hadir, idi nangnge meloe mallibiniang, aja terima KB, ya, aja mau KB, de itu melo banggakan Nabitta. Imo narekko to pura namakkuraga, depa nalengi dalle Puang Allah Ta'ala, to melo doa si, "Rabbi la tadzarni farda." Eh, Puang, aja kasi mita ciali-alika. "Wa anta khairur razikin." Olehnya itu, selesai bikin kai hadir, jadi tujuan pernikahan ini untuk mencari ketenangan. Namun, pernikahan dalam Islam itu ada janjiannya. Maka diangka pajanjianna. Pada matoa nangi di sellengnge engka yaseng manu-manu aga jolo engka dan sebagainya. Di dalam Islam pun juga ada jenjangnya. Apa jenjang pertamanya? Harus ta'aruf jolo tauwe. To sisa-sisa, cuma terkadang kita ini ta'arufnya disalahgunakan, disalahartikan, disalahmaknakan. Dia berpacaran katanya ta'aruf. Alah. Ya. Tania makkoro bettuangenna. Ta'aruf ta kita itu menjajaki. Niga iro nangnge keturunan. Niga nangnge tau iro. Olehnya itu, idi bapak ibu e, engkai wijanna, engkai anakna dan sebagainya, ya, harus pakassingi to iro nangnge. Sebab untuk mendapatkan keturunan yang baik itu harus mulai dari awal. Dena tappa jaji silalona. Ya. Isappa mato itu nangnge bibit unggul. Unggul keimanannya, unggul ketakwaannya dan sebagainya. Kalau kita mau juga yang takwa. Kega naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pertama harus ikhtiar zaujah. Di dalam memilih pun ada tuntunannya. Ya, tuntun ni. Ko meloki sappa beneyang, idi oranewe, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tunkihul mar'ah li arba'ah." Masyhur hadisna makkeda, "Tunkihul mar'ah." Pubenei makkunraiye nasaba eppa. Limaliha nasaba waramparanna. Ipubene makkunraiye wali jamaliha karena kecantikannya. Wali jamaliha, wali nasabiha, dan yang ketiga karena nasabnya dan keturunanna, abbiterinna. Itu tumaneng iro. Yang keempat, naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wali diniha. Fadfar bidzatid din. Yang keempat dengan agamanya. Iro pai kriteria ro. Tapi ko lo runtu nangnge engka pai sulapa iye, iya tona makanja agamana, iya tona nangnge makanja abbatiranna, iya tona nangnge engka waramparanna, iya tona nangnge makanja keturunanna, ya, cantik toni, lebbi pakanjana, ya. Cuma terkadang dena rulle runtu pappana, ya. Niki ada yang namanya prioritas. Kega naro prioritasna? Wali diniha, agamana. Sebab magai, yakko agamana makanja, napakanjaki maneng itu. Sebalikna, yakko degaga agamana, namo pekko cantikna, To maciddi to mitai. Ya. Ye ko majasi pa ni magani ko mai dega, ko dega agamana tau. Apalagi ko makkunrai masalah tona. Ini si cocok agamai, ya. Maka tentu itu tidak betul. Fazfar bidzatid din. Namo pekko kasi-asinna. Ya ko makessingi agamana. Sugi to. Magai. Ya ko makessing agamana tau maraja sukkuru'na. Nai pasugi te sukkuru emi. Ya. Degaga wedding paggenna ya gagae ko tena ko sukkuru e. Appani otona, limani otona, tellu bolana, siddi mi nonroi, bakka dena ka nonroi, apa ko mi jalangi monro, okko mi langi tugasna, okko mi lapangangi tugasna. Degaga? Terus bikin kau hadir. Olehnya itu, fazfar bidzatid din. Makkutoparo paimeng. Iya masappai alakkeang. Ya. Jadi cewek-cewek nasuro memang ni nang agamata. Cari yang baik. Kegano kriteriana? Yako tu massappa, sappai orane taqiyun. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tazawwajuhunna," pallakkai manengngi mennang anak daramu, anak makkunraimu, taqiyun, laki-laki yang takwa, laki-laki yang beragama. Aga sabana nasa Nabitta, "In ahabbaha," jika laki-laki yang bertakwa tadi menyukai istrinya, maka akramaha, pasti dia akan menjunjung tinggi dan memuliakannya. Wa illa, tapi ko napubainai, jadi apa napojiwi, sebab engka wettunna tu. Itu pappojie biasa to, apalagi di megena pengalamata Bapak Ibu di. Iya matu esso biasa ipojiwi beneta, iya matu esso nangnge tu mallagaisi. Ya. Jika dia tidak menyenangina, aga nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekurang-kurangnya la yadhlimuha, dia tidak akan menzoliminya. De nagau bawangi. Iko tau degaga agamana, agi-agi nagaurang bainena. Pappada ko tania tau bainena, nasaba liwa mo pura napojinna ro. Tapi ko tau takwa, namo pekko tassalana bainena, namo pekko jana bainena, naruntu'ni majana bainena, insya Allah sekurang-kurangnya la yadhlimuha. De nagau bawangi. Kenapa? Dia tahu tata cara agama. Ada yang jalan yang terbaik. Tuli makessingngi. Sila sebelum bikkang kai hadir. Ko purani ronangnge. Makessinni pila-pilae. Tentu masuk ke tahapan berikutnya. Keganaro dalam Islam ada namanya al-khitbah. Meminang. Ya. Jadi makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa'i wa aknantum fi anfusikum." Tidak ada dosa bagimu, tidak ada salahnya engkau meminang perempuan yang engkau sukai. Aga dia senna ugi, mattaro ada di. Tolo mattaro ada. Iko pole mattaro ada tauwe, urasa alena nangnge anakta e, purani mattaro ada nang itaro alena. Untuk apa ini? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada salahnya engkau melihatnya. Jaji ko to maminang tu de marigaga yappita makkunraie. Ya. Calon yang akan kita pinang. De marigaga nangero carong-carong orangnya nangero naitai. Dengan catatan ada batasannya, yaitu cuma dua batasannya saja yang bisa dilihat, yaitu mukanya dan telapak tangannya. Naitai. Mukanya adalah lambang kecantikan. Ya, kuni titapan wa, magaretta mo, cantik mo. Satu. Telapak tangannya. Oh, pakkariso moi di kogi, makkeda pakkariso moi. Ya. Apa? Engka to tudang de namelo ko. Tania pakkareso makkunrai. Terru melo mi akkareso bawa, de nisseng makkareso e. Na e tugasta di, engka mana tugasta. Iro makkunrai engka to tugasna. Lakkai engka to tugasna. Ya. Olehnya itu, al-khitbah boleh. Dan boleh melihat. Wedding irita nang ero. Yang kedua, khitbah ini untuk mengikatnya dalam waktu yang tidak terlalu lama. Aja tosi makkeda khitbah sampai tattellu taung, tallima taung. Ya. Na iyaro pappoji, na iyaro pakkitae, de namelo paja berubah. Olehnya itu bisa mengundang yang tidak-tidak. Ya. Sekurang-kurangnya telah ya al-khitbah ini isio memang ni. Ya. Makanya Nabi mengatakan bahwa la yakhtubur rajulu ala khitbati akhihi. Seorang laki-laki tidak boleh meminang lagi pinangan saudaranya. Bahasanya anakta iyaro pinae, sudah dipinang, itu tidak boleh lagi di. Namun engka nangnge liu pahebakna dan sebagainya, melo pinangi, tidak boleh illa biizni, kecuali dengan izin orang yang pertama meminangnya. Harus dilepaskan dulu. Artinya memang sudah terikat, walaupun ikatan tersebut belum sampai ke jenjang perkawinan, kehalalan yang luar biasa. Olehnya itu, dalam Islam itu juga punya jenjang. Idi ogi makkumatoji ro sitona. Istilahnya mi lain, ya. Mammanu-manu ni, sama ji sebenarnya. Jadi, aja mona maladde to maggetteng. Tercia makkiada, makkiada. Istilahna mi tu lain. Padahal itu tomatoatta, okko matoi agamae mala dallele. Riolo mero, de mina maladde maddallele tauwe. Ya. Depa namega pakkapala Quran, depa namega pakkapala hadis. Tapi iro wejang-wejangangnge pura manenni natarima. Sehingga istilahnya juga beda-beda. Sesebutkan kai hadir. Kemudian setelah khitbah, barulah masuk ke jenjang perkawinan, yaitu ijab dan kabul. Ko manessa inang ero, ijab kabul ni. Okkoni kapangnge mappannessa tella e toto. Ya, okko itu ijab kabul memonro toto e. Nampai makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wattu napabbottinna inang anakna, makkeda, "Ya Fatimah, innallaha khalaqal khalqa bi qudrati." Naitu Puang Allah Ta'ala napancai maneng sininna sewa-sewae nasaba ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Termasuk i allebinengengnge ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Ya. Ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Allebinengengnge ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Magi na to makkeda ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ero allebinengengnge, mega tau nangnge, istilah makkukkue makkeda, sipoji-poji, sicanring-canring, 5 taung, di 6 taung, bakka gonta-gantini, tania tu napubene, tania tu naputulakkai. Itu menunjukkan bahwa tania apa ero totona. De napakkito to ri Puang Allah Ta'ala. Tapi apa yang tersisa, Bapak Ibu? Yang tersisa itu aja aibnya saja. Megangngi aibna mappitae daripada, makanya dalam Islam tidak menggalakkan hal seperti itu. Degaga nasaba magai, imege nasisa nangero sicanring-canringe, yang paling banyak adalah aibnya saja. Janami makaiga pole. Ya. Janami makaiga. Olehnya itu tidak digalakkan, dianjurkan dalam Islam. Setelah khitbah, langsungkan akdun nikah. Yakko makkedani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Istahlaltu lakum." Uhallalakanni ri sesemu. Jadi, idi tu idi makkunrai na. Ya. Artina, yakko nateppuni nangnge calon lakkainu makkeda, "Utarimani allebiniangenna," artinya, setelah itu, leppe'ni tanggung jawabna ambo indo'ta. Tapi bukan lepas 100%, namun tanggung jawab itu diserahkan kepada yang sudah siap. Aku terima. Berarti terima. Maka begitulah juga kita. Aku pasrahkan semua kewajiban-kewajibanku untuk melayani suamiku. Jadi makkoro, Nak. Ya. Tentu dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tuma bismillah nah. Inilah akdun nikah. Silessureng bikin kai hadir dari tujuan pernikahan ini, ije tu masussae menjalaninya. Imor ko mappabbutti tana topa idi maladde maresu dan sebagainya, tapi di dalam menjalaninya inilah okkoniro monro bukunna ro nangi keluarga, apalagi ko barui, ya, ya ko barui. Agama passedia yang pertama, dekati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dialah yang memberikan kebahagiaan. Dialah yang memberikan ketenangan. Dekati Allah. Rabbi la tadharni farda. Eh, Puang, aja mupancajika ale-ale. Temani saya, bimbing saya. Ya. Terus sibawaki Puang Allah Ta'ala, nak. Insya Allah, ini terus sibawai Puang Allah Ta'ala. Serahkan urusannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa hasbuh. Puang Allah Ta'ala itu mancaji jaminanna. Allah yang menjadi jaminan kita. Maka begitulah juga kita, Bapak Ibu sekalian. Agi-agi ripegau, utamanya dalam masalah urusan rumah tangga ini, kita serahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba itu wassele'e Puang Allah Ta'ala tentukangngi. Iya usahata ini namo pekko hebatna usahata, ya, tetap iya wassele'e Puang Allah Ta'ala tentukangngi. Engka tau modala'na pada-pada modala'na eganna, tapi siddi rogi, siddi buntu. Aga saba'na? Puang Allah Ta'ala tentukangngi wassele'e. Iya di usahata mi bawang. Tu makkaresomo, tu berusahamo. Makanya kita harus berusaha. Kemudian yang terpenting dalam hubungan suami istri itu, nak, ke depan ritata yang paling bisa menjadikan kita bahagia adalah al-ulfah. Siame-ame. Ya, siame-ame apa tu najaji? Kiasa siame-ame, isappa iro napuluewe lakkaiye. Nasaba de lakke teppue, de upangajari, makkeda sappa ti ko napuji bainemu. Jadi tugasta kita itu, iro melo itaro. Isappai. Karena memang kita ini seorang perempuan, seorang istri itu, tugas kita adalah apa? Taat. Ya. Taat kepada Allah, lalu taat kepada suami. Begitu pentingnya ketaatan seorang istri kepada suami, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, benengngi engka tau wedding isuro suju. Pertama-tama isuro suju tau ko padanna ripancaji, inaritu lakkai benewe harus suju ko bainena, ko lakkainna. Benengnge weddingngi suju tauwe okko padanna ripancaji. Cuma demi na wedding, tapi benengnge weddingngi, iya pertama-tama isuro suju, inaritu sujuna bainewe lokko lakkainna. Majami lo makkeda, puammu ko linoe, inatu lakkaimmu. Ya. Jadi ketaatan kita. Dan ini sering diulang-ulang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Fassalihatu, istri yang terbaik. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, fassalihatu qanitatun, yaitu istri yang tunduk patuh kepada suaminya. Hafizatun lil ghaibi, menjaga dirinya, menjaga kehormatannya. Utamanya ketika suaminya tidak ada di rumah. Utamanya ketika suaminya tidak bersamanya. Bima hafizallah. Itu dalam ayat dua loh. Itu sekolah desa Nabi tak apa. Apa mau ini na mancaji suruga ni na. Kegoro nasa Nabitta, in sallat khamsaha. Yekko itu bainewe nangnge, makessini sempajang lima wattunna. Wa shamat syahraha, nappuasa moko ramalangngi. Namo degaga sumpajang, puasa sunnahna. Wa ata'at zaujaha. Dia taat kepada suaminya. Tentu ada batasannya. La ta'ata li makhluqin, de nawedding tunru tasseddi rupa tau di dalam kemaksiatan. Jadi ini tu nawedding iturusi lakkaiye, narekko ko enangnge agamae, sicocok moi agamae. Ya, jatosi muturusi maneng, muturusi maneng, ina mo de nacicok kan muturusi toi. Ya. Macam itu Puang Allah Ta'ala. Wa ata'at zaujaha. Yang keempat, naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanjani sempajanna, kanjani puasana, matturuni ko nangnge lakkainna. Aga naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suruh dia pilih surga mana, pintu mana yang dia mau masuk. Wede toje pa nama susah ini. Ya. Itu nama susah. Ini ro bawang appae. Dua kekurangnge, na disimpulkan nengnge ro kesanna, haddesae, sempajangnge makessing, puasae makessing, kemudian tunduk kepada suami dan menjaga diri kita, menjaga kehormatan kita, utamanya kalau suami tidak ada di rumah, maka pilih surga mana yang engkau mau masuk. Jadi, itu masussa, nak. Taat. Dan taatnya seorang istri itu kepada suaminya, ya ko ibanding ina, namo maniha mate nangnge ammatta, bapatta, nakkeda lakketa aja massu bola, maka itu pun tidak boleh. Jauh lebih baik kau tinggal di rumah daripada menuruti kesedihanmu. Sedih-sedihnya, tapi jauh lebih penting mentaati suami. Bettuanna agaro, onro parellunna ro nangnge, de nawedding ibanta-banta nangnge lakkaiye. Ya. Urasa ko nangnge, idi, pangkajinne, de to gaga makkoro nangnge. Oroaneta iyarega makkedai lakketta tega-tega makkuaro ya. Makkeda, "Bettiga Tuhan, mau namalas kasi mamatta nasuru, de tu nasuruki massu." Iya ko tu mapparmisi moje tu makessing. De tana de naling ising, bahkan alena misuruki. Ko tu pangkajinne e. Cuma itu gambaran tadi bahwa begitu pentingnya kita menuruti ketua suami kita. Iya makaega, massujo napa mappermisi. Iyarega isappapi napa malalasang. Aja, Ibu. Aja. De nakkoro tuntunanna agamata. Na iya tu mega pappasisala-salaki de saba mappakkomiro. Ya, makkomiro. Kebetulan lalomi kapang loki okko nangnge onrang makanja'mo, laloki okko onrang masalae, terpaksa engka toni gosip-gosip kai lalomi tu nae okko tu. Namo tonganna iteppu, nasaba aruntukang mani, itu nami teppariki. Tapi ko tu mappermisi, makessing permisi makanja tujuangnge, insyaallah. Namo lettu ni okko onrang masalae, tettu makkeda engka mo isi nangnge tu. Mari mi tu lalomi kapang ko tu. Ya, de tara kutu tujuanna. Pero apalagi makkukue engka mo yaseng komunikasi, engka HP engka, dan olehnya itu, pakasina harus komunikasi dengan baik. Kemudian kita harus paham juga bahwa hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Yakko meloki pakassingiwi keluargata, camkan bahwa kita ini masing-masing punya status, masing-masing punya tanggung jawab. Tanggung jawabta dan statusta ini harus kita pertahankan. Aja to melo ambil alih manengngi. Nasaba engka mato tu tugasna oroanewe. Walaupun kita semuanya pemimpin, tania oroane bawang pemimpin, tania lakkai bawang pemimpin. Tania mitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Semua kalian ini adalah pemimpin. Farrajulu ra'in, seorang suami juga pemimpin. Dan memang ditegaskan oleh Al-Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Apa yang dipimpin suami? Keluarganya, menafkahi. Ya. Jadi oroanewe tugasta memang tu menafkahi tu. Kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kewajiban hakul mar'ah atau kewajiban suami. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini tu it'imuha idza akaltum. Panrai narekko manre mokko. Tapi ko dega wedding manre di makkunrai, ada tosi maladde matuntu. Ya, engka to tu makkunrai nange maladde matuntu. Namo tania bawanna lakkainna natuntu to. Padahal makkami Nabitta, panrai bainemu narekko manre matokko. Tu pali gawe di muanre, ami muanrengi, aja lalo mu masalah-salah. Aja mupaksaka tu alemu, anu masalah mubuangi bainemu. De. Saba iro bene-bene sahabat e, de nakoro prinsipna. Makkeda benena sahabat e, narekko massui lakkenna sappa dalle, makkeda, "Ya Abdullah," napoda memeng ya Abdullah, pada tania Abdullah senna. Ya. Napoda memeng makkeda, "Ya Abdullah, atanna Puang Allah Taala," padahal iro lakkenna tania Abdullah senna. Mapi nakkoro nateppu, naparengngerangngi memeng nakkeda, "Ya, atanna kutu Puang Allah Taala. Iko massuko, mancaji atako ri Puang Allah Taala." Itu sudah menjadi nasihat mi tu. Namo de nagaga nasi esenero. Bettuanna, ya ko massuko, ancaji atako ri Puang Allah Taala. Itu ko ata itu ko Puang Allah Taala, anu makanja mani tu pigau. Masiri ko Puang Allah Taala ko masalai. Ya. Aga napodangi lakkenna, "Ya Abdallah, atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha fina." Atau lalo ko ri Puang Allah Taala, utamana untuk idi manto ya. Aja lalo nangnge, aja lalo nangnge mupattama ri bolae aga-aga nacacca Puang Allah Taala. Aja muti dalle, dalle de nahallala, bettuanna nangnge. Nahnu nasbir. Kami bisa menahan lapar. Wal ju', begitu juga kami bisa menahan dahaga kami. Akan tetapi pastikanlah, wahai hamba Allah, bahwa kami tidak akan sanggup menahan apinya neraka. Bettuanna ko menre ke bolae de to gaga mbawa nasaba purano makkareso de to gaga uperrang motu, ule motu perra liwasakku, dekkaku, cinnaku dan sebagainya. Tapi pannessani makkeda, iyako agaga haram mubawa tama, manessani de ulle perrangi apinna neraka nasaba degaga wedding tunui nangnge, cappuri nangnge agaga harangnge kecuali apinna neraka. Nah, idi lakka-lakkai aja lalo tapattama bolae nangnge agaga masalah-salah. Saba magai tasolangi maneng tu keluargata. Aja. Bukan berarti bahwa ya aja napenne ti bolae idi namanre alaleta. Macai matoi Puang Allah Taala. Ya. Olehnya itu, anak sekalian, idina pakassingi mero. Makkeda, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum." Makkeda Puang Allah Taala, kalian istri-istri itu hunna libasul lakum, pakaiannya suamimu. Jadi, idi tu bainewe, pakaianna ki lakkaita. Wa antum libasul lahun. Makkutoro idi nangnge, naseng Puang Allah Taala ini lakkaiye. Kalian, wahai para suami, adalah pakaian istrimu. Mancaji pakaianna ki, jadi mancaji ki pakaian. Aga tujuanna pakaiangnge? Nomor siddi menghiasi. Jadi itu tu mappake-pake itu tu melo to tu nang magaretta-garetta, macantik-cantik, makanja-kanja. Ya. Yang kedua, tugasna pakaiangnge menjaga aurat. Menutup aurat. Bettuanna ada idi lakkaiye, tugasta tutupi nangnge kekuranganna nangnge baineta. Begitu juga sebaliknya. Bainewe tutupi kekuranganna lakkainna. Ya kulo mukki nangnge makkamanang-manangi, insya Allah maringang itu gaga itu. Jangan sebaliknya. Justru idi mi nangnge siuja-uja. Nauzubillah. Yakko idi na siuja-uja, aja na hera ko tau muja tokki. Saba magai tau kaminang mareppe na lagi ko di maujaki, apalagi tu mabela memenna. Maka begitu juga sebaliknya. Yakko idi na siharga-hargai, tidak perlu lagi meminta dan menunggu orang menghargai kita. Dengan sendirinya orang menghargai kita. Itu nampai maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Akmalul mu'minina imana ahsanuhum khulqa." Lakkaiye tolak ukurna, cerminan daripada akhlaknya itu, yaitu ketika akhlaknya baik. Ketika dia baik sama baik itu, kenre moro tolak ukurna, yakko makessing ko bainena. Iko engka lakkai makessing ko bainena, itu tolak ukur keimanannya. Ya, tolak ukur keimanannya. Tapi ko engka nangnge lakkai de namakessing okko bainena, maka tolak ukur bahwa keimanannya juga rendah. Tapi isa to aleta idi bainewe. Ya. Pakessingi toiwi. Pekko carata pakessingi, aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkunrai kaminang makessingnge, baine kaminang makessingnge. Idza nazarta ilaiha, narekko iritai, asarratha, teri caggemmu lakkainna ko naitai. Jaji usahakangngi di bainewe aja tapi mati mussa. Ya. Aja tu paccai-caireng. Namo masussaki, aja tappa sussata. Matakko mau pinangnge, lakkaitta pole nangnge isaliweng majjama dan sebagainya. Mega persoalanna, depa nalettu bolae, ko mopi saliweng de, ya. Wih, namo persoalan bolana meto nalaporo masija, aja jolo. Patennangi jolo lakkaimu. Pakessingi jolo. Jadi harus makanja cara mattumaling ri lakkaitta. Inaro naseng Nabitta, "Idza nazarta ilaiha," perempuan yang baik, istri yang baik itu, yaitu istri yang jika dilihat menggembirakan. Yang kedua, ata'at amraha, jika diperintah, disuruh, langsung yes. De kada jolo, matu pas je, di bawanna. Sekurang-kurangnya kasih alasan yang jelas, dan terbaik seorang perempuan ada yang banyak mengatakan maaf, terima kasih, dan tolong. Pamegai iyaro, iyaro makanja. De gaga kurang ero kata-katae. Maaf, terima kasih, tolong. Namo jamanna memang lakkaitta, yakko idi millau tolong, doi, nyamang pasa de. Mulakkai tammanya to. Tolong pa takkarang aja gallong. Tugasna metto, bang, iya lakkai iya, Pak. Lakkai mi mulenangi maka gallongi, maka katana. Tapi ko to makkeda tolong. Coba ni ko tak makkeda, "Ai, akkasa itu tolong ya, dende pano kromonro magalak to." Mana kemana? La haula wala quwwata illa billah. Ku carana ko makkuero. Ya. Olehnya itu, perbaiki. Apapun, pakanjaki nang ero. Jemput suami. Tapakessingi pakaiangnge, mapaccing dan sebagainya. Itu membuat asarratha. Mario ye baine ko naitaki, apa lakkai ko naitaki. Wa ata'at. Yang kedua tadi adalah iko isuroi, naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung go. Kecuali itu adalah hal yang dimurkai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ciri-ciri wanita-wanita soleh seperti ini, istri-istri yang soleha seperti ini, itulah yang diinginkan oleh seorang suami. Ya, harus isa tu palewi. Mau dihargai, harus pandai menghargai. Mau dihormati, harus pandai menghormati. Ya, makkopro nak, iro yaseng, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Nasengnge, ogie makkeda sibali reso pa tauwe. Ya, sibali reso pa tauwe. Kemudian, sekalian, upasattoki makkeda pamega-megai sabbarae narekko tu mallebiniang. Ya, apalagi ko to baru. Ya. Harus mega to pasabbara tauwe. Sebab dalam perkawinan itu justru di situ banyak ujian. Yang paling berat ujiannya seorang adalah godaannya iblis, godaannya syaitan. Iye setangnge, Bapak Ibu, ipangi di nang iyewe, mallebiniang iyewe. Iye setangnge, Bu, yang pertama membuat dia sukses ketika dia bisa mengguncangkan dan membinasakan keluarga orang. Jadi itu iblis ketika di tahtanya memanggil bala tentaranya semua dan berkumpul, ditebarlah. Nasuro manenni, "Lo maneng nangnge sappa bangsamu?" Sappa. Padahal lisu manenni malaporo. Oi, purana ugoda anu, mabo ina, alhamdulillah. Labani, mamutoi anu nangnge, iya. Upasiunu-unui. Jadi nalaporo maneng. Aga naseng iblis? Ai. Depa musukses. Biasa mopa itu. Iya menurut si dia makkedae, ai, puri nasang iya. Lao pasillaga-laga maneng siddi keluarga. Bainena, anakna, ambo'na, masolang maneng. Kedai, iyanatu hebat. Jadi, itu idi, Bu, Bapak, maloppo tu tantangatta. Sebab memang itu prioritas utama iblis itu menghancurkan keluarga. Ya, menghancurkan keluarga. Sukses iblis ko keluarga, nasaba ko keluarga nahancurkan tauwe, solang manenni. Begitu juga sebaliknya, kalau keluarga sukses, jadi itu ko melo sukses siddi kampong, siddi negara, itu na perlu mega lai benahi jolo. Masing-masing benahi keluarga. Ya ko makanja maneng keluarga e, kanjani tu. Pada jagai anakta, pangka mana moto anakna tauwe. Magi na mega masalah sali-saliweng, pada dega jagai anakna. Siruntu anakta jagai, tanri jagai maneng, pada na tanri jagai. Dega pada massiakkasolangenni. Engkani maboe, engkani mallagai, engkani boe, nasaba magai tidak dihiraukan oleh keluarga. Jadi begitulah cara iblis menghancurkan kita. Olehnya itu banyak bersabar. Sabar api. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Wa asyiruhunna. Wahai suami, asyiruhunna bil ma'ruf. Pergauli istrimu dengan sebaik-baiknya. Pakessingi caramu berkeluarga, ya. Nah. Tapi engka lanjutanna ero aya'e. Asa an takrahu syai'a. Upanna-upanna muruntu aga-aga de'e mupojiwi, marussa ri sesemu, padani de. Bagi yang sudah berkeluarga lama ini, pasti engka maneng rusakna. Biasa maneng massasai lakkainna bangsa, biasa maneng massasai bainena. Ha? Tapi magi mino tu bertahan? Ah, iya nih, nasaba. Kata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Mudah-mudahan apa yang engkau benci, apa yang kau tidak senangi, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jauh lebih baik atau kebaikan yang lain. Iko tasabbaramu. Engka tau pura pi massasai napene mesra. Nah, itu buahnya juga itu. Pura pi massasai, nappa nisseng makkeda, "Oh, makkuapi persoalangnge we. Makkuapi le engkai. Makkuapi le harus yoloi ye." Jadi justru membuat jauh lebih dewasa. Itu karena kesabaran. Tapi ketika tidak dibarengi dengan kesabaran, namo persoalan ceddemi, wedding to maraja. Ya. Olehnya itu harus mega topi sabbara. De itu maraja sukkuru bawang, tapi mega sabbara. Utamanya kita pengantin baru, calon ini, 2 mpuleng pi matu, 3 mpuleng tu, bahkan 1 bulan setelah itu baru pita manenni itu asli e. Pita manenni asli e. Maka bersabarlah untuk menghadapi semua itu dan mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, allafa baina qulubikum, supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuk untuk menjalin hubunganmu dengan baik-baik. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lau anfaqta ma fil ardi jami'an." Bennengnge meloko massumbangeng maneng sininna sewa-sewa ko linoe untuk bahagiakan tassiddi rupa tau, de mulle pabahagiakangngi. Sebab magai, allafa bainahum, Puang Allah Ta'ala mi bahagiakangngi tauwe. Olehnya itu, perbaiki dengan baik. Tentu dengan cara takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalani dengan bismillah, ikuti petunjuk Allah, petunjuk Rasul sallallahu alaihi wasallam, insya Allah, Allah pun akan dekat dengan kau. Dan ketika Allah sudah dekat dengan kita, Dialah yang akan menjadi jaminan dan panduan kita. Sehingga insya Allah, dengan demikian, keluarga kita akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, akan bahagia di dunia, dan insya Allah jauh lebih bahagia lagi di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saya kira makkoniro kapang nasihat-nasihat bagi kita semua, utamanya anakta Sarpina ye, mamuari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngangkangetta maneng, insya Allah menjadi doa restu juga buat keluarga ini semua, sehingga insya Allah menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah di dunia wal akhirah. Untuk lebih berkahnya, mari kita bersama-sama berdoa, terutama kita doakan anakda ini dilancarkan urusannya, dimurahkan rezekinya, diberikan keturunan soleh solehah, dan insya Allah bahagia dunia dan akhirat. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma antal musta'an wa alaikal balagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma la tada' fi hadzal yaumil azim dzamban illa ghafarta wa la aiban illa satarta wa la hamman illa farrajta wa la maridan illa syafaita wa la maitan illa rahimta wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka fiha ridha wa lana fiha illa yassarta wa qadaita. Allahumma astur uyubana wa qdi hawaijana wa sahhil kulla umurina wa syfi mardana warham mautana. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma antal musta'an wa alaikal balagh. Allahumma alif baina qulubihima kama alafta baina Adama wa Hawa. Wa kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Wa kama alafta baina Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal Khadijatul Kubra. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.